بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лъица варав чиясе гьабулеб жоялъул, гъосул тӀадал жалазул, ункъо тӀадал жалазул лъабабилеб тӀадаб жо мусру баялде щун рукӀана. Мусру баялъул баян бикӀине, иншаллагь. Хварасе гьаризе тӀадал жалазул ункъго жо ккана гьанилъерха. Гьелъул лъабабилеб буго мусру бай. Гьебги гьев чурун, яги гьесдасан чуриялъул бакӀалда чӀолеб таяммум букӀун гьелъица гьабулеб, гъоб таяммум гьабун бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ гьеб гьабун хадусала бала гьесда гьеб мусру. ЧӀаго вугеб мехалъ, дуниялалда гьесие ретӀине бегьулеб букӀараб жоялдалъун бала мусру, шаргӀалъ ретӀине хӀалал гьабураб жоялдалъун, хӀарам гьабураб жоялдалъун гъобго хӀалал жани мусру баларо. Гьанже гьес нахъе тараб жоялдасан мусру балеб бугонани, гьелъул лъабго пардав букӀине тӀалъула. Щибалъ кинабго тӀубанго черхги бахчулеб. Имам Абу ХӀанифада аскӀоб цо пардав бугонаниги гьебги гӀола. Гьедин хъвалеб буго Шаркъави абураб тӀехьалдаги. Бихьинчиясе бищунго хирияб гьеб лъабабго пардав жемун те буго. Гьезда, ай, пардавазда тӀаде цо чамги, цо чамалиго жо гьабунани, мисалалъе, чалмаги, кинабго черх бахчулеб гурдеги цӀикӀкӀинабунани тӀаде, гьедин гьабизеги бегьула, гьелъулги карагьалъи гьечӀо щибниги. Абу ХӀанифада аскӀоб цо изарги, изар абулаха черхалъул гъоркьияб рахъ бахчулеб пардавалда, яги цо ридаги, яги черхалъул тӀасияб жо бахчулеб, рахъ бахчулеб пардавги, черхалдаго гӀамлъулеб цо гурдоги гьеб буго хирияб. Гьедин хъвалеб буго «РахӀматул уммат» абураб тӀехьалдаги. ЧӀужугӀаданалъе бищунго хирияб изарги, гурдеги, химарги, кӀазха гьеб буго, черхалда гӀамлъулеб кӀиго пардавги буго. Изар абула бакьулъ бухьунеб цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб жемулеб жоялда. Химар абула бетӀер бахчулеб кӀазалда. Гурде абулеб жо буго бетӀерги хӀатӀалги тун, цогидаб черх бахчулеб жоялдаги. Къокъго абунани, Шаркъавияс абухъего, бихьинчиясе лъабго пардав жемун тараб тӀадабги тӀадеги хирияб буго гъосие, цоги жоялдасанги. ЧӀужугӀаданалъе кӀиго пардавги тӀаде химарги, изарги, гурдеги цӀикӀкӀинабизеги суннатаб буго. Ай бихьинчиясе чӀужугӀаданалъеги пардавалъул тӀадаб къадар гьеб буго. Гьаб хӀукму буго хварас нахъе тараб жоялдасан мусру балеб бугени бугеб жо. Жив гуресул боцӀудасан мусру балеб бугонани, масала, гьав хварав чи хьихьизе кколев вукӀарав чиясул боцӀудасан, яги досул гӀагараб-божарав щиниги нахъе хутӀарав чи гьечӀо, байтулмалалдасан балеб буго, яги хварал къачӀаялъе хас гьабун гьабураб вакъфу гӀадинаб додинаб боцӀи-малалдасан гьабулеб буго, яги бечедал бусурбабазул боцӀудаса гьабулеб буго, гьеб мехалъ мусруялъе тӀадаб жо кинабго черх бахчулеб цо пардав буго. Мусру хъахӀаб кьералъул букӀинеги суннатаб буго. БатӀияб кьералъул хам мусруялъе букӀине карагьатаб бугила хъвалеб буго. ХӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъахӀаб хамил ретӀел ретӀе, хваразе гьелъул мусруги бай, гьеб нужер ретӀелалъул бищунго лъикӀаб ретӀел буго. ЧӀагоял ругеб мехалъ хъахӀаб ретӀелги ретӀе, хвараб мехалъ гьеб хъахӀаб мусруги бай, гьеб ретӀунеб жоялъул бищун лъикӀаб буго, абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мусру хварав чиясул хӀалалда рекъараб базе кколеб бугоха. Бечедав вукӀун ватанани, гьанже лъикӀаб гьоркьохъеб хӀалалъун вукӀун ватанани, гьесда рекъараб гьоркьохъеб, мискинав вукӀун ватанани, хъачӀаб, хачаб хамалъул додинаб балила. Бечедав чиясе цо тӀаса-масаго мискинзабазул боцӀуласа балеб гӀадинаб жо бачӀогоха, бечедав чиясе лъикӀаб хирияб хамалъул, чӀаго вугеб мехалъ ретӀизе бегьулеб букӀараб додинаб базе лъикӀаб буго. Хварав чи гӀодовегӀанлъун вихьулеб жоялда мусру базе хӀарамлъула. Хварасул хӀурмат тараб жо гьабизеги бегьуларелъулха. Бихьинчиясул квералда жаниб хина лъезеги хӀарамлъула. Руччабазулги лъималазулги квералда гьеб лъезе карагьалъула. Хун хадуб лъолеб жо гьаб. Гьанже чӀужугӀаданалъе мусру дарайдулги бегьула, загӀфираналъ белъарабги бегьула. Бихьинчиясе цоги жоялъул щолеб букӀун дайрадул мусру базе хӀарамлъула. ТӀогьилаб кьералъул кӀиязего карагьалъула. Лъимералъеги чӀужугӀаданалъеги бугеб гӀадаб хӀукму буго гьебги. Лъимералъе чӀужугӀаданалъе бугеб гӀадаб хӀукмуги буго. Гьанже хварал руччабиги, лъималги месед гӀарцул алаталъ, гьанже курхьен бугонаниги, кӀилекӀ бугонаниги, баргъич бугонаниги, гьединаб жоялалъун, яги золотой церахас бан бугонаниги, цепочкаха берцин гьаризе бегьула. Гьанже камилал варисзаби разилъанани, гьеб курхьин, кӀиликӀ гьезда цадахъ букъизеги бегьула, гьеб жо боцӀи гӀадада хвезабулеб жолъунги бугонаниги, кколеб бугонаниги. Щай абунани, гьев хварав чи кӀодо гьавун гьабулеб жо бугелъул, амма букъичӀого гьесда цадахъ гьеб хварасул рухӀаласан мискин-пакъиразе садакъа-хайрат гьабунани, кьунани, гьеб хваразеги лъикӀаб буго, хварав чиясеги лъикӀаб буго, чӀагоязеги лъикӀаб буго. Хварасда тӀад кинабго гьесул боцӀи жаниб гъанкъулеб налъи батанани, налъул бетӀергьабазе ихтияр буго цо гуронани мусру базе биччачӀого тезе. Варисзабазул гьелъие ихтияр гьечӀо, ай гьелдаса тӀадехун къадар пардавалъул жемизеги. Жидерго боцӀудасан гьеб цӀикӀкӀинабулеб батанани гуронани. Хварав чиясул жиндие нахъе налъи кьейил абулев тӀаде чӀарав чиги вуго, гьарас кьейин нехе нахъейил абун. Гьанчи гъоб лъабго пардавги биччаларо, если цо пардавги гьабе, хутӀараб гӀарацги дихъе кьелевул чи вугони, гъодин гьабун тела. Гьанже гъосул рукӀуна, варисзаби рукӀуна, лъимал хъизан-батӀиял чагӀи рукӀунелъулха, гӀагарлъи букӀуна, дица дирго харжалдасан гьабулеб буго, гьасда хадуб пардавалги, мусруги, кӀиго-лъабгоги, гьеб абунани, гьеб лъилго ихтияр гьечӀо, гьедин гьабулеб бугонани нахъ чӀвазе, гьукъизе. Гьанже доб щай гьукъизе бегьараб? Гьанже варисзабаз гьелъие ихтияр гьечӀо, ай гьелдаса тӀадехун къадар пардавазул жемизе, жидерго боцӀудасан гьабулеб батанани гурого. Щай гурелъул досул бетӀергьанасул хӀакъ цебе гьабула. Дов хӀакъалъул бетӀергьан цеве гьавула, ай налъи нахъ босизе кколелъулха, гьасда тӀад кӀигоги, лъабабилебги мусру сунатаб жеми гьечӀищха? Гьагъа жемиялдасанги досдасан, досда тӀадаб жо буго гьадаб налъи нахъе кьезе, доб цебе ккезабула. Долъ дозул налъулазул ихтияр буго багейин абизе, гьукъизе. Дозул ихтияр бугонани, доз изнуги кьолеб бугонани, базеги бегьула. Гьедин гьабунани, дов чи хӀакъикъа ворчӀизеги ихтияр буго, рес бугелъулха, дов, мисалалъе, пуланалъун бугеб къадар боцӀиялъул батанани гьеб пардавалъ бахчулеб, гьеб жемичӀого тун, гъосухъе къарзги нахъ буссинабун, ав мунагьалдасан вахъун ккелаха. Гьедин хъвалеб буго Бажурияс. Курдияс абуна, къокъ абуни, Ибну ХӀажарас мугъчӀвай гьабухъе мусруялъул къадар ункъго батӀияб къагӀидаялда букӀунин. ТӀоцебесеб къадар Аллагьасул хӀакъ. Гьанже Аллагьасул хӀакъ гьеб буго, ай гӀаврат бахчулеб къадар, бихьинчиясул цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ, чӀужугӀаданалъул цохӀо гьумерги квералги хутӀун кинабго бахчулеб къадар. Гьеб тӀаса рехизе лъилниги ихтиярги гьечӀо. Ай гьаб бугоха Аллагьасул хӀакъ. Аллагьас бихьизабураб бахчизе гьадигӀанакъад наку цӀинуялда гьоркьоб бакӀ бихьинчиясул, гьумерги квералги хутӀун хутӀарщинаб бакӀ чӀужугӀаданалъул бахчулеб жо букӀине тӀалъана. Гьанже кӀиябилебги буго хварасул хӀакъ. Гьанже хварасулги тӀубазе кколелъула хӀакъ. Гьеб буго кинабго черх бахчизабулеб къадар. Гьеб тӀаса ккезабиян васият гьабизе живго хварасул гуронани ихтияр гьечӀо. Мусруги, мисалалъе, хам хирияб заман букӀана. БукӀана дуниялалда гьединаб заман, хамги къанагӀатаб, гъобги щолареб. Гьанже гъолъул дуеса заказ гьарун батӀи-батӀияб бакӀалде унгурого щолареб заман бугеб мехалъ, хварасул ихтияр буго дир, мисалалъе, пуланалъун бугеб къадар, наку цӀинуялда гьоркьоб бакӀалдасан Аллагьасул хӀакъ кколел хӀалалда, цӀунулел хӀалалда жани, гьеб бакӀалдасан бакӀги бахчун, пардавги гьабун, жив хабалъ вукъе абун васият гьабизе. Гуронани цойгидав чиясул, хварав чиясулдасан гьагъадин наку цӀинуялда гьоркьоса бакӀ бахчун тезе лъиниги ихтияр гьечӀо. Гьанже лъабабилебги налъул бетӀергьабазул хӀакъ. Налъул бетӀергьабаз щиб гьабизе кколеб? КӀиабилебги лъабабилебги пардав. Налъул бетӀергьабазул ихтияр буго цо гуронани пардав багиян абизе. Гьезул налъиялъ кинабго хварасул боцӀи гъанкъизабулеб бугонани, амма Варисзабазул ихтияр гьечӀо хварасдаса кӀиабилеб, лъабабилебги пардав тӀад гӀемичӀого тезе. Сагъатлъи хварав чиясул, гъосул жиндирго васият батичӀунани, дир гьагъадин цӀинун ваккал гьоркьов те абун, нилъеца гъосул гьабизе кколеб хӀурмат буго, минимум цо тӀубараб черх бахчараб пардав гьабизе ккола. Гьанже лъабабилебги ункъабилебги гуро, кӀиабилебги лъабабилебги пардав налъулаз нахъ чӀвазе ихтияр буго. Ункъабилебги варисзабазул хӀакъ ккола, ай, лъабгоялдасан тӀадехун пардав лъезе, биччазе яги гьукъизе. Гьеб уже ирсилазул, дир боцӀиялдаса ине бугелъул гъобе хабалъе ине бугеб жо, хам кӀач батаниги, щиб батанигиха, гьагъаб жо гьукъизеги, биччазеги варисасул ихтияр буго. Рамлияс абулеб буго, кинабго черх бахчулеб цо пардавалъулъ Аллагьасулги хварасулги хӀакъ бугилан абун, гьединлъидал хварас васият гьабуни, гӀаврат бахчулеб къадаралдасан тӀаде мусру багеян, Аллагьасулги хӀакъ цӀунун, гьев васият тӀубазабурилан абун. Гьанже нилъеца цебе рехсараб жоялдасан баянлъана нилъее, хварасул боцӀи нахъе хутӀун гьечӀонани, кинабго черх бахчулеб цо пардав тӀалъулеблъи. Байтулмалалдасан мусру, вакъфу гьабураб жоялдасан мусру балеб бугонани, цо пардавалдасан цӀикӀкӀинабизеги хӀарамлъулеблъи. БоцӀи нахъе тун батанани, гьеб кинабго гъанкъизабулеб налъи тӀад батичӀонани, гьесул варисзабиги рикӀкӀад ругонани, лъабго пардав тӀалъула. ХӀажру чӀвараб боцӀи бугонани, гьелдасанги тӀаде цӀикӀкӀинабизе бегьуларо, варисзаби камилал рукӀун гьезие бокьанани гурони. Мисалалъе, хӀажру чӀвараб абула, нахъе хутӀарал лъимал, гӀисин лъимал ругонани, балугълъиялде рахинчӀеб. Гьанже гъол бокьа-бокьарав чиясе гъо боцӀиялда тӀад тасарруф гьавизе биччаларо, шаргӀалъ гъолда хӀажру гӀорхъи чӀвала гъолда босун. Ккол тӀад квер лъола, багъаризе биччаларо гъол мискин-пакъиразул, гъол ятимазул хӀакъ цӀунун, боцӀиял чи хъвазе толаро гъоз. Гьанже гъол варисаби камилал, балугълъиялде рахарал гъодинал рукӀун ругона гъоз бегьанани гурого, гъоз биччанани гурого. Варисзабазда гьоркьов гьитӀинав яги гӀантав яги хӀажру чӀварав цониги чи ватанани, яги ирсилал гурез мусруги балеб батанани, лъабгоялдасан тӀаде пардав цӀикӀкӀинабизе хӀарамлъула. Гьаб жоялдеги кантӀизе ккола нилъер дагъистаниял. Нилъерани гӀемераб букӀунеб жо буго гъоб, цо гъорлъ жемулев гӀурччинаб хам бачӀуна цадахъ, ахириса тӀад жемейил абун, ункъабил гьабун, щуабилеб бачӀуна жемун, цо батӀи-батӀи жал гьарула нилъерани. Гьелъ нилъер бицунеб бугоха чӀужугӀаданалъе кӀиго пардавги, кӀазги, гьанже цоги химар абураб жоги, гьеб гӀана гордеги, лъабго, щуго пардав чӀужугӀаданалъеги, лъабго пардав бихьинчиясеги. Гьеб бугин суннатаб жо букӀин. ЧӀужугӀаданалъул мусру базе жиндирго тарика гурони батичӀунани, цо пардав тӀалъула, варисзаби разилъанани тӀаде цӀикӀкӀинабизеги бегьула. Мусру квас-квасалъул ва хьухьараб букӀинеги суналъула. Квас-квас абулеб батила нилъеца хлопчатая бумажа гури, хебеялъул букӀине. Суналъула. Саллаллагьу аварагасда бараб мусруги гьединаб букӀана. Гьанже гӀемерго багьа хирияб мусру жемизеги карагьалъула. ЦӀиялдасан ретӀинеги ретӀараб чурараб жоялъул мусру хирияб буго. Мусру, яни, турулеб жо бугелъул, цӀиябги чӀагоясе рекъолелъул. Амма ирсилазда гьоркьов балугълъичӀел лъимал яги гӀантал чагӀи, яги рикӀкӀад вугев чи ватанани, яги живго хварав чи ресукъав вукӀун ватанани, багьа хирияб мусру базе хӀарамаб буго, гьелдеги кантӀе нилъ. ХӀадисалда бачӀана: «Нужеца мусру берцин гьабе, хварал чагӀи гьелдалъун рохула ва чӀухӀула, ва цоцахъе гьеб мусруги ретӀун гьел хьвадулаян», – абун. Гьаниб мусру берцин гьабе абураб рагӀул магӀна ккола, хъахӀаб кьералъул бацӀцӀадаб, кинабго черх бахъчуледухъ киса-кибего щвараб, хьухьи ризаб, халатаб, хӀалалаб боцӀудасан баян абун. ХӀалица гуро бухьунари, гъодинаб жо гьабичӀого букӀине кколеб гӀадин гъорлъ буго, хаб салат цебе бицун ана, салат метра 80 бугев чи средний ватанани, Жеги 60 сантиметра лъабил бутӀахъа тӀаде биччай 30 гьаб рахъалдехун, 30 гъоб рахъалдехун. ХӀалица чӀалица къан гурого чӀоларе хӀал букӀин, чӀого букӀине, дин квере дане къараб мехалъ бахчун чӀоле хӀал букӀине. Гьеб буго гъолъул магӀна хъахӀаб. Гьанже мусру балеб къагӀида. Кин балеб мусру? Мусруялдеги живго хварасдеги махӀ гьуинаб жо щвазеги сунналъула. Лъеца гъоб хӀенехӀ абулеб жо кутакал махӀ бугеб жо букӀуна гъоб щвалаха. ГӀебаб чӀортоялъ хварасул рохь къотӀи бухьинеги сунналъула. Хварасул гьумер кӀалалда, сужда гьабулеб бакӀазда, нодоялдаха кӀиялго квералги, накабиги, гьанже хӀатӀалги, гьединго картӀазда, мисалалъе, мегӀер, гӀундул, берал, кӀал, нахъаса цебеса гӀавраталда тӀад махӀ гьуинаб жоги тӀун, квас-квас тӀупизеги суннатлъула. Гьединго суннатлъула гӀучӀги бухӀун, пардавалда гьуинаб махӀ бахъинабизеги. ТӀоцебе бищун берцинаб, бищун гӀатӀидаб пардав тӀибитӀила. Гьелда тӀаде михикӀ, гьанже хӀанутӀ гӀадаб, щиб бугониги махӀ гьуинаб жоги щвала. Хадуб тӀибитӀила берцинлъиялдалъунги гӀатӀилъиялдалъунги рахъалъ гьелдасан дагьаб мукъсанаб. ТӀоцесиялдасанха. Гьелда тӀадеги щвала добго махӀ гьуинаб жо. Цинги лъабабилеб пардавги тӀибитӀила, гьелда тӀадеги щвала добго жо. Цинги бигьа гьабун хварав чи мугъалдеги сверизавун пардавалда тӀад лъела. Гьесда тӀаде щвала добго махӀ гьуинаб жо. Цинги гьесул кӀиябго кверги каранда тӀад лъела. Кванараб тӀаде квегӀаб гъоркье ккезабун, яги кӀиябго хьолбохъа гӀебеде ритӀун лъела, эхе ритӀун лъела. Киналго гьесул черхалъул картӀазда ва суждаялъул лугбузда кверал, хӀатӀал, накаби, нодо, михикӀги щван квас-квасги тӀупила. Хадуб рохь къотӀиги бухьун щула гьабила, цинги цо-цоккун пардавал тӀад жемила. Цинги тӀасияб пардабалъул кванараб рахъ хварасул черхалда тӀадехун чӀвала. Цинги гьеб пардавалъул квегӀаб рахъ тӀадеги чӀвала. Кванараб рахъ гьанив черхалда тӀаде щвезабила, квегӀаб рахъ хъабцан тӀаде кколей хӀал гьабила. Гьедин жемила гъоркьияб кӀиябго пардавги, халусеб кӀиябго пардавгиха. Цинги чӀалица бетӀералъулги хӀатӀазулги кӀиябго рахъ бухьун, жаназа бачулаго пардавал риччичун инчӀого рукӀине гьединги гьабила. Гьединлъидал пардавал рукӀине ккола хварасул черхалдасан халатал, бетӀералъулги хӀатӀазулги рахъаласан тӀокӀлъулел, хабалъ лъун хадуб чӀалал ричун нахъеги росила. ГӀемерисеб бакӀала гьадин ричун нахъе жаниго толахъал, нахъе росулеб бакӀи бихьичӀо, нахъе росилин абулеб хъвалеб бухъани. Гьединго гъоб тӀарадасанги ахадасанги гуреги, бакьулъа, гьалаб кӀигъужулъа, рохь къотӀиялъ гьаб бакӀал гӀодигӀанисаб бакӀал рохь къотӀиялъ тӀаде ккезабун лъола, жеги кӀиго чӀолоялъ къалани лъеца гъов хварав чи жанив восулеб мехалъ, жанив лъолеб мехалъ, гьанже витӀизавулеб мехалъ, жанив рекъезавулеб мехалъги гъоб бигьа букӀуна гъозалъун гъов кодев восизеги жо гьабизабиги. Гъолъул мурадал лъолеб батила гъол. Амма тӀахьазда нилъеца бицухъе, нилъеда бицухъе кколеб бугоха, тӀарадасанги ахадасанги чӀалица къай. Гьанже гьаб нилъеца абулеб махӀ гьабигиха, михикӀ щвай суннатаб буго, цо-цояз фаризаяб бугилангицин абулеб буго. Гьанже мусруялда хъвагӀ-хъвагӀи гьабиялъул баян. Гьедин жо гьабулеги буго гьанже. Мусруялда хӀурматияб Къуръан гӀадаб, гьанже зикру, тасбихӀ гӀадаб жо хъвазе хӀарамлъула. РецӀ, хверд, тури щвеялдасан гьеб цӀунун. Амма хӀацӀуялъ хъвазе бегьула гьеб бакъван хехго тӀаса унеб жо бугелъул, гьедин хъван буго ФатхӀул МугӀиналда. Цо-цояз абулеб буго, хварасул надалда шакъиялъ гуреб килищалъ ишара гьабун, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» хъвала ва гьесул кереналда «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» абун, гьединги хъвала. Гьеб хъвалеб гӀужги чурун хаду мусру балелде бугила. Тирмизияс, салат-салам лъеяв аварагасда бицана, гьаб хадур рехсараб дугӀа хъвазеги хъван, хварасул каранда лъун мусру жеманани, гьесда гӀазаб щвеларо, Мункар-Накирги вихьуларо абун. Гьеб дугӀаги гьеб буго: «Ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду, ла илагьа илла гьува, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим» абураб. Гьедин буго Жамал абулеб тӀехьалда. Амма гьаб хъвараб жо хвердалдасан, рецӀалдасан гъо хварав чи разлагать гьавулев, турулев чи вукӀунелъулха, цӀунараб хӀалалда лъезе ккола, масала, цӀорол шиша гӀадаб жоялда жанибги лъун. ЦӀер азарго сонги балеб батила гъолъ, дида цӀер турун бихьичӀоха жеги. Гъоб бугелъул цо тӀаса къазеги къан, гьагъаб хъублъи тӀаде бачӀунареб хӀалалъ гъодин гьабила. Аллагь разилъаяв нилъер Саид Салман Фарисиясги бицана, гьал гъоркьехун рехсарал байталги хъван мусруялъулъ лъунани, гьев хоб данде къаялдалъун, къаялдасанги Мункар-Накирасул суалалдасанги цӀунила. Амма нажаслъиялдасан цӀунараб шагӀил, цӀорол, тӀухьидул жоялда жаниб лъезе кколила абун гьал байтал. Гьесихъе хъвалеб бугоха. «Я къагьиру бил муна кулла къагьари» абун байтал руго, гьалъул гьанже магӀна буго танилъеца, хвелги тӀаде тӀамун, кинавниги чи гучав, залимавщинав инсан квегъулев Аллагь, дур хирияб заталъул нуралдалъун дун цӀаялдасан цӀуне. Дун вокьулезеги, дие квербакъулезеги, дир гьудулзабазеги, ун ругел дун лъалелщиназеги дун нахъе кьуна, дун узухъа кьуна. Гьез дун рехунги тана, гамчӀазда гъоркь цо дунго, янгъизго, чӀамучӀго, хӀурул цӀураб бецӀаб къваридаб гвандил тӀинда. Дун дур гьоболлъунги ккана, я кьей гӀемерав Аллагь, дун дур налъукье ккаравлъун вуго. Мунги гьобол жинда рещтӀаразул бищунго гурхӀулев, гьоболги лъикӀ гьавулев вуго. Дие дудасан хӀажатаб гьоболлъи мунагьалги чури буго, гьелдалъун хвасарлъи духъе вачӀинги, я мунагьал чурулев бищунго гурхӀулев Аллагь абун. Гьединаб хъварал байтал ругоха гьав. Нилъер гъоб цо «Молитвы по усопшим» абун хъвараб тӀехьалда букӀуна ва гьоркьов цо лист бугоха, цо кӀутӀ махалъ бихьизе бун къотӀизе къотӀун гьаб лист лъелеб букӀуна, гъолда гьаб жо бугищ, дида гъола щиб жо бугел гӀагицин лъаларо лъелеб хъван букӀин гурица балагь букӀинчӀо жеги, батизе бегьула гьаб жо гъоба. Амма гьаб жо Салману Фарисиясги гьабураб, нилъецаги гьабизе бегьилеб жо буго гьаб жо гьечӀей. ХӀанафил мазгьабалда рекъон мусру баялъул баян. Киб батӀалъи буго гьелъул нилъер мазгьабалда данде? ХӀанафил мазгьабалда рекъон мусруялъул чара гьечӀеб къадар цоги тӀаде батулеб гьечӀонани, бихьинчиясеги чӀужугӀаданалъе кинабго черх бахчулеб цо пардав буго. Рес бугонани, бихьинчиясе кӀиго пардав букӀине ккола бетӀералдасан хӀатӀазе щвезегӀан, чӀужугӀаданалъе кӀиго пардавги цо кӀазги букӀине ккола. Сунатаб бищунго камилаб къадар абунани, бихьинчиясе лъабго ретӀел буго, кӀиго пардавги цо гурдеги габуралдасан хӀатӀазе щвезегӀан бугеб. ЧӀужугӀаданалъе сунатаб хирияб къадар щуго ретӀел буго, кӀиго пардавги кӀазги, курмуздасан цӀинуялде щвезегӀан бухьунеб жоги. ХӀанафил мазгьабалда рекъон мусру жемулеб къагӀида абунани, бихьинчиясда мусру жемулаго цин бищун кӀудияб пардав гӀодов тӀибитӀизабула, хадуб гьитӀинаб пардав изар тӀибитӀизабула, хадуб гурде ретӀинабула, цинги тӀасияб пардав рида, цин квегӀаб рахъалдасан черхалде тӀаде чӀвала, цинги кванараб рахъалдасан гьеб тӀад чӀвала. Цинги гьедин гъоркьияб пардавги тӀаде чӀвала, нилъералъул гӀаксал гьабулеб буха. ЧӀужугӀаданалда мусру жемулеб мехалъ, цин кӀудияб пардав тӀубитӀун, цинги гьитӀинаб пардав тӀубитӀула, цинги гьелда гурде ретӀинабула, цинги гьелъул расалъул кӀиго гъал гьабун, кӀиябго гъалал гьелъие карандехун ккезарула. Цинги гьелъул бетӀералда, расалда тӀад кӀаз къала. Цинги бихьинчиясда тӀадго гӀадин гьитӀинаб пардав, хадуб кӀудияб пардав жемула. ХутӀарал ахӀкамазулъ хӀанафиязулги шафигӀиязулги мусру балеб къагӀидаги суннатал жалги релълъарал руго. Гьанже жаназа хабалъе босиялъул баян. Жаназа хабалъе босизе гьаризе кколел суннаталги щиб кинаб бугеб нилъеца лъазе ккола, гӀемераб заман бакӀалде ккола хабалъе чи жанив восизе цӀалулел дугӀабиги рукӀуна гъол, гьанже ункъ букӀунилан хабазда сверун цӀалулел къагӀида рукӀуна, щиб кин гьабизе кколел гьанекка гьанже нилъ. Жаназа хабзалалъе босиги тӀадаб буго, гьеб бихьиназул хӀалтӀиги буго. Жаназа бачи чиясул гӀодобегӀанлъи яги къимат хвей кколаро, гьелъул гӀаксалда гьеб ккола лъикӀлъиги хӀурмат гьабиги. Аллагь разилъаял асхӀабзабаз баччулаан жаназа, табигӀиназги баччулаан жаназа. Жаназа босулеб къагӀидаги кӀиго батӀаяб буго, тӀоцебесеб. Цеве вугев чи молол кӀиябго гӀоркьалда гьоркьовги лъугьун, кӀиябго гӀоркьги кӀиябго гъажалда ккезабун, нахъасан кӀигоясги босун. Гьадин цояс цебеса босун, кӀигояс нахъаса босун гьабулеб къагӀида. КӀиабилеб кӀигояс цебесан, кӀигояс нахъаса ккун босулеб. Ункъо къагӀида. Нилъер гьедин букӀуна гӀемерисе. Гьединги чӀоларо нилъер гьоркьо-гьоркьоги кӀи-кӀиги чи бакьулъиги рачӀуна. Мингьажалда хъвалеб буго, тӀоцебесеб къагӀида хирияб бугилан. Цо чияс кӀиябго гъежалде малиялъул кӀиябго гӀучӀги ккезабун, кӀиго чияс нахъисаги ккун. Гьеб хирияб бугила. Имам АхӀмадицаги, имам ХӀанифацаги, цо нилъер гӀалимзабазги абулеб буго, кӀиабилеб къагӀида хирияб бугила, ункъоялъ босинха. Гьеб бачулезеги бигьаяб, бортиялдаса хӀинкъиги гьечӀеб бугелъул абун. Амма цояс яги кӀигояс жаназа босизе карагьалъула, лъимер босулеб мехалъ хутӀизегӀан. КӀудияв чиясул жаназа гӀодобегӀанлъулеб хӀалалда босизеги хӀарамлъула. Масала, гьеб тӀад лъезе малиги щолеб букӀаго, гьегьалда жанив лъун восе гӀадаб, квераз ккун восе гӀадаб, гьитӀинаб лъимерин абунани кодоб ккун босизе бегьулеб жо буго гьеб. Гьедин хъвалеб буго Шабрамурси абулеб тӀехьалда. ЧӀужугӀадан йосулаго мали щиб бугониги тӀад ккураб жоялдалъун бахчизабизе суннатаб буго, тӀад лъураб жоялдалъун. Амма гьеб дараялъ бахчизабизе хӀарамлъула. ЧӀужугӀаданалъул чорхалъул сурат, къаркъалалъул сурат лъачӀого букӀине батила гьабулеб тӀад цо бахчизабураб жо гьабизе. Хабаде жаназа босулаго, гьелъул бетӀерги цебехун букӀине ккола, ай, гӀадамал церехун унеб нухалъул рахъалда букӀине ккола. Гьедин бичӀчӀунеб буго тӀахьазда хъвараб жоялдасан. Гьанже жаназа хехлъизабиялъул баян. Жаназа букъизе босизе хехлъизабизе суннатаб буго. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Нужеца жаназа хехлъизабе, лъикӀаб батанани гьеб лъикӀлъиялде хехго щвезабизе ккола. БатӀайиса батанани квешаб жо нужерго габуралдасан хехго гӀодобе ккезабизе ккола», – абун. Аварагасул хӀадис буго гьав. Хехлъизаби абураб рагӀиялъул магӀнаги ккола гӀадатияб рилълъиналдасан дагьаб хехаб рилълъин абураб. Гьаб жо автоматически лъугьуна гӀадамазухъа. Гьаб жаназа кодоб босараго рекеризе бегьула, цо хехаб рилълъин гьабизе. ЦӀакъ-цӀакъ гӀедегӀизабизе карагьалъулеб буго гъоб. Амма цӀакъ-цӀакъ гӀедегӀизабизе хӀанафиязда аскӀоб карагьатаб гьечӀо. Цойги гьаб хӀадисалда квешаб жаназа квешлъиялде босулеб бугилан абичӀого, нужеца габуралдасан гӀодоб лъолеб бугилан абулеб буго. Щайгурелъул кигӀан гӀасияв вугонаниги муъминчиясдаса Аллагь тӀаса лъугьине рес бугелъул, гьесул гӀафуги гӀатӀидаб бугелъул. Доб хӀадисалда балагье, абулаго нужеца хехлъизаве, лъикӀав ватани лъикӀлъиялде, квешав ватанани квешлъиялдецин абичӀо. БатӀайиса батанани, гьанже квешаб жо нужерго габуралдасан хехго гӀодоб ккезабизе абун абуна. Буго нилъеда гӀадамасде гӀайиб чӀвайги, гӀадамасехун хведалгицин бугеб хӀурмат бихьизабулеб жоха. Хехго босиялдалъун жаназа хисиялда хӀинкъи бугонани, хехлъизабизе хӀарамлъула. Гьанже гъоб чӀучӀали багъарахътулеб бугонани, гъоваса махӀ бахъине рес бугонани, къватӀибе жо бачӀине рес бугонани, гьедин гьабичӀого бигьа гьабун босилаха, хехлъизабизе хӀарамлъана. ХӀинцго босиялдалъун хисизе хӀинкъи бугонани, хехлъизабизеги тӀалъула. Хехлъизабиялдалъун, хӀинцлъизабиялдалъунги кӀиялдалъунго хисиялда хӀинкъи бугонани, хехлъизабизе тӀалъула. Гьелъ хварав хехго ракьулъ вахчизе рес кьолелъул. Гьедин буго ГӀазизияталдаги ХӀафаниялдаги. Жаназа аскӀосан унеб мехалъ тӀаде рахъиналъул баян. Жаназа аскӀосан унеб мехалъ гьелъие гӀоло тӀаде рахъинеги суннатлъула. Къалубиясги гьеб рагӀи кьучӀаб бугилан абуна, карагьатаб бугилан абулелги руго. Гьединго жаназа аскӀосан араб мехалъ гьелъие лъикӀаб дугӀа гьабизеги, хӀакъикъаталдасан рикӀкӀалъиларедухъ, ай, бугеб жо бицун рецц гьабизеги суннатлъула. ГӀалимзабаз жаназа бихьараб мехалъ абулел рагӀаби рукӀана: «СубхӀанал мулкил къуддус» абун, «СубхӀанал маликил къуддус» букӀине ккела. «Аллагьумма инни асъалука бихӀакъи саййидина МухӀаммадин ва али саййидина МухӀаммад, ла тугӀаззиб гьазал майит» абун. Гьелъул магӀнаги бугоха: «Я дир Аллагь, нижер кӀудияв МухӀаммадил хӀурматалдалъунги, нижер кӀудияв МухӀаммадил агьлуялъул хӀурматалдалъунги гьарула гьав хварав чиясе гӀазаб кьогеян» абун. Гьединаб дугӀа гӀалимзабазда бачӀараб бугилан абулебха. «Гьаза ма вагӀадана Аллагьу ва расулугьу ва садакъа Аллагьу ва расулугьу. Аллагьумма зидни иманан ва тасдикъан ва таслиман». Гьаб нижее Аллагьасдасаги гьесул аварагасдасанги къотӀи гьабураб жо буго. БитӀунги абуна Аллагьасги гьесул расуласги: «Я дир Аллагь, дуца нижее иманги божилъиги дуде тӀамун теги цӀикӀкӀинабе», – абун. Аллагьу акбар, гьаза ма вагӀадар РахӀману ва садакъал мурсалун абун. Гьелъулги магӀна, Аллагь сундасанго кӀудияв вугоха, гьанже гьаб РахӀманас къотӀи гьабураб, мурсалиназ битӀунги бицараб жо буго, ай, хвел бачӀине бугин абураб жоха. Жеги хӀадисалда бачӀана, гьаб ахирисеб жо абурав чиясе 20 кири хъвалилан, гьедин буго къалубиялдаги. Имам Малик макьилъ вихьун вуго цоясда, гьес гьикъун буго, Аллагьас дуе щиб гьабурабилан. Гьес абун буго, Аллагьас дир мунагьал чурана, жаназа бихьараб мехалъ дица абулел рукӀарал гьадал рагӀаби сабаблъун абун. Аллагь разилъаяв ГӀусман асхӀабасги абулаан гьелго рагӀаби. Гьел рагӀаби гьалги ккола: «СубхӀанал хӀаййиллади ла ямут». ВацӀцӀадав вуго Аллагьха, кидалго холарев ва чӀагояв. ЗахӀматаб жо гьечӀоха, «СубхӀанал хӀаййиллади ла ямут» абурал рагӀаби. Гьанже жаназа нухда регӀиялъул хӀанафия мазгьабалъул бугеб батӀалъи. ХӀанафил мазгьабалда вукъун гьечӀонани хварав чи хвараб шагьаралдасан цоги шагьаралде цо-кӀиго милалъ рикӀкӀад восизе бегьула, амма хвараб бакӀалда вукъизе беццараб буго. Гьевги малиялда тӀад мугъалдаги вегизавун, ункъго чияс ваччизеги сунатаб буго. Гьесул мазгьабалда рекъон жаназа хабаде босулеб мехалъ, гьелда хадур унел руччаби ратичӀони, гьелда хадур-хадур ине сунатаб буго. Руччабазда хадур кинха ине? Жаназаялъе гӀоло тӀаде рахъинеги хӀанафил мазгьабалда сунатаб гьечӀо. Цогидал суалазулъ гӀемерисезулъ шафигӀиябги хӀанафиябги мазгьаб релълъарабги буго. Жаназаялде аскӀовеги вачӀун, гьелдасан какги бан вукъизегӀан аскӀов чӀеялъул хиралъи. Жаназа нухда тӀобитӀиги, гьелда тӀад гьелдасан жаназаялъул как байги, вукъун вахъинегӀан аскӀов чӀейги, гьал киналго ккола кӀвар цӀикӀкӀараб суннатал. Чи хвараб мехалъ, гьесда аскӀовеги вачӀун, гьесдасан какги бан, гьеб нухдаги регӀарав чиясе кириялъул къират, ай, цӀайиялъул цо къадар щола. Гьениб нилъеца бицунеб къират абураб жоялъул магӀна УхӀуд мегӀералда бащадаб кири щолилан абураб рагӀи буго. Гьедин буго хӀадисалдаги. Гьев вукъизегӀан цадахъ чӀанани, гьесие кӀиго къират кириялъул щола. АскӀовеги вачӀун, гьесдасан какги бан, вукъизегӀан цадахъ чӀанани, гьесие кириялъул цо къират щола. АскӀовеги вачӀун, как бачӀого чӀанани, гьесие цониги къират щоларо. Жаназаялда аскӀовеги вачӀинчӀого как бан танани, гьесиеги кириялъул цо къират щола, амма аскӀовеги вачӀун как барасе щолелдасан гьитӀинаб. ТӀабранияс бицараб хӀадисалда буго, щив чи вугонаниги жаназаялда хадув чӀун, гьеб букъун бахъинегӀан гьесие кириялъул лъабго къират щола абун. ФатхӀул Жаввадалда хъвалеб буго, Гьаб хӀадисалдасан бичӀчӀулеб бугин, аскӀове вачӀарав чиясе кириялъул цо къиратӀ, как барав чиясе цоги къиратӀ, жаназа нухда регӀарав чиясеги цоги къиратӀ, гьаб лъабабго къиратӀ щолеб букӀин. Базарица, Аллагь разилъаяв, Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: щив чи вугонаниги жаназаялда аскӀове вачӀун хварасул агьлуялъухъе, гьесие цо къиратӀ, гьелда хадув арасе цоги къиратӀ, гьелдасан как барасе цоги къиратӀ, гьеб букъиязде аскӀове вачӀарасеги цоги къиратӀ кири щолилан абун. Гьаб хӀадисалъ тӀоритӀел гьабулеб буго, щибаб гӀамал хал гьабун цо-цо къиратӀ киридул щолеб букӀиналде. Гьезул къадарги батӀи-батӀияб букӀине рес буго. Лъабалъулго абунани, цо букӀинеги рес буго. Кин ккананиги, гьесие лъабго къиратӀ кириялъул щолеб буго. БатӀулаб жоялъе гӀоло хӀакъаб жо гьабичӀого толаро. Жаназаялда аскӀоб цо-цо мункарал, шаргӀалда данде кколарел, масала, магӀихъанлъи гӀадал жал гьарулел ругилан абун, гьеб жаназда нухда тӀобитӀизе рачӀинчӀого чӀейги битӀараб гьечӀо, батӀулаб жоялъе гӀоло хӀакъаб жо гьабичӀого толарелъул. Доб ругелъул бакӀал гӀарацги кьун, мухьги кьун, доб хоб бухъун бахъинегӀанги, доб хӀайван хъун, доб бикьун бахъинегӀанги, гъуре цо пуланалъуниги гӀаданги ахӀун, бетӀер, рас бетӀун, керен хачан, гьаркьал гьарун, къемесеб къоги гьабун, гъосул бугел гьечӀеги сипатал гьарун, гъочи веццулел абун, цо гӀенеккарав чи, хӀакъикъаталда гӀакълу бугев чи, цо чиясда бичӀчӀулеб жал гьарулел гӀемерал батӀи-батӀи жал рукӀуна, гъодинал жал гьарулел ругилан абун, жаназаялда аскӀове инчӀого чӀогейила. Нилъего кири щвезеха. Гъоб жо батӀулаб жо буго хӀакъикъаталда. БатӀулаб жо гьабулеб бугин абун, гъоре инчӀого чӀогейила. ХӀакъаб жо гьабичӀого толарелъулеб. Жаназа нухда регӀиялъулги, гьеб нухда регӀулев чиясе суннатлъулеб жоялъулги баян. Жаназа нухда регӀиялъулги, гьеб нухда регӀулев чиясе суннатлъулеб жоялъул гьадинаб жо буго: нухда жаназа регӀи бихьиназе суннатаб буго, руччабазейин абуни жаназаялда цадахъ къватӀире рахъине карагьатаб буго. Амма фитнаялде ккеялдасан хӀинкъанани яги хӀарамаб жо кколеб бугонани, масала, бихьиназда гъорлъ журай гӀадаб, гьеб мехалъни руччабазе жаназагун цадахъ къватӀире рахъине хӀарамаб буго. Цо нухалъ салат-саламлъи Аллагьасул Расуласда нухда гӀодор чӀун руччаби рихьана. Гьес гьезде гьикъана, нуж щай гӀодор чӀун ругел абун. Гьез абуна, жаназа бачӀинегӀан чӀун ругилан абун. Хирияс гьикъана, нужеца гьеб жаназа баччулищ абун. Гьез жаваб кьуна, баччуларилан. Гьес гьикъана, нужеца гьеб жаназа хабалъе лъугьине гьабулищ абун. Гьез абуна, гьабуларилан абун. Гьес абуна, нуж нахъ руса, нужее мунагьги бугеб, кириги гьечӀеб хӀалалъ, ай, нужее мунагь буго, кириги щвечӀого абун. ХӀадис бицана Ибну Мажагьица. Жаназа нухда регӀулев чи лъелго вилълъинеги, жаназада цеве-цеве вилълъинеги, нахъ вуссанани цеве-цеве вилълъинеги, нахъ вуссани, тӀубараб куцалъ жаназа бихьулеб хӀалалъ аскӀов гӀадин вукӀинеги суннатаб буго. ТӀадвуссараб мехалъ тӀубараб жаназа бихьулеб хӀалалъ дин аскӀов вукӀинеги. Жаназаялдасан рикӀкӀад вугонаниги, гӀадаталда жаназа нухда регӀулевлъун рикӀкӀунеб хӀалалъ вугонаниги, гьесие кири щола. ГӀурав чиги вукӀун, цадахъ доб аскӀовегӀан инчӀо щвечӀонанигиха, гьебго кири щола. Нухлул сверидеги ккун, жаназагун цадахъ унел чагӀи гӀемерлъиялъ гьеб бихьичӀого хутӀананиги, гьесие кири щола. ГӀемерго рикӀкӀалъун яги жаназаялдасан ватӀалъун, жаназа тӀобитӀулеллъун рукӀунареб хӀалалда вугонани, жаназа тӀобитӀулеллъун рикӀкӀунареб хӀалалда вугонани, гьев хиралъиялдасан ворчӀула. Гьедин буго Курдиялдаги Бушрал Карим абураб тӀехьалдаги. ХӀасил, рекӀун аскӀосан яги цеве иналдасан цадахъ лъелго ине хирияб буго. РикӀкӀад яги нахъа вугонаниги, жаназаялда аскӀов нахъа вукӀиналдасанги цеве рикӀкӀадегӀан вукӀине хирияб буго. Щайин абунани, жаназа нухда тӀобитӀулев чи ккола хварасе шафагӀат гьарун къватӀиве вахъарав чи. Гьединав чи жиндие шафагӀат гьарулев чиясда цеве вукӀине рекъарав вуго. Нуж жаназаялда нахъа рилълъаян абураб хӀадисин абунани, загӀипаб хӀадис буго. ХӀанафиязин абунани, гьаб хӀадисги цойги нижеда амру гьабуна жаназаялда нахъ рилълъинеян абураб хӀадисги хӀисабалде босун, абулеб буго жаназаялда нахъ рилълъин хирияб бугилан. ХӀанафиязул Фатавил Хайратиял хъвалеб буго гьедин, абураб тӀехьалда хъвалеб буго гьедин. Амма заманаялда жаназаялда цере-цере анани, лъикӀаб буго, нахъа-нахъа руччаби рукӀунелъул абун. Маликиязул лъабго рагӀи буго, цере рукӀин хирияб бугилан абулеб рекӀун вугонани, нахъа вукӀин, лъелго вугонани, цеве вукӀин хирияб бугин абулеги буго. Жаназа бачӀиналде цебеккун хабаде иналъул унаго ва тӀадвуссунаго машина чуялда рекӀиналъул хӀукму. Хабаде цебеккун ине карагьатаб гьечӀо. ТӀадвуссуда рекӀун вачӀинеги карагьатаб гьечӀо, амма жаназагун унаго машина чуялда рекӀине карагьатаб буго. Гьедин абуна Рамлиясги Ибну ХӀажарасги. ЦӀакъго рикӀкӀадаб бакӀалда жаназа босулеб бугонани, машинаялда рекӀине бегьунгутӀиги гьечӀо. Салат-салам лъеяв аварагасда жаназагун цадахъ рекӀун унел цо гӀадамал рихьараб мехалъ гьес абуна: «Нуж нечоларищ, малаикзаби жедерго хӀатӀазда рилълъун унеб мехалъ, нуж хӀайваназдаги рекӀун ине?» абун. ХӀадис бицана Тирмизияс. Гьанже Мангьажалдаги Къалубиялдаги бичӀчӀулеб буго рекӀун жаназагун цадахъ ин хиралъиялъул хилафалда, ай гӀаксалда букӀин. Жаназа босун унаго гьаракь борхун Къуръан цӀалиялъул, зикру бачиналъулги хӀукму. Жаназагун рилълъун унаго дуниялалъул хабар бицинги карагьалъула, гьединго карагьалъула гьаракь борхун Къуръан цӀализеги, зикру бачинеги, салат-салам лъеяв аварагасе салат битӀизеги. Гьезие хирияб буго хвалилги хун хадуб букӀунеб жоялъулги пикруги гьабун, балъго Къуръанги цӀализе, балъго зикруги бачине, балъго салатги битӀизе, гьелде машгъуллъизе. Жаназагун рилълъунеб мехалъ, карагьалъулебго гӀадин, чурулеб мусру балев вукъулев хӀалалъулъги карагьалъула гьаракь борхизе, гьедин буго Бушрал Карималдаги. Ибну Зиядица абуна, руцӀцӀун чӀей, гъибат, бугьтаналде, чиясде нахъасан кӀалъаялде рачунел ругонани, гьаракь борхун Къуръан цӀалиялдалъун, зикру бачиналдалъун машгъуллъи рекъараб бугин. Амма балъго Къуръан цӀалиялдеги зикру-салаваталдеги машгъуллъиин абунани, гъибат-бугьтаналде кколеб гьечӀонани, гьебги суннатаб бугин. Капурчиясе жаназа нухда регӀиялъул хӀукму. Бусурманчиясе хӀалалаб буго жиндирго гӀагарав капурчиясул жаназа нухда регӀизе. Гьединго бегьула капурай чӀужугӀаданалъул, мадугьаласул, лагъасул, гьудуласул жаназа нухда регӀизе. Амма гьединал гурел рикӀкӀадал капурзабазул жаназа нухда регӀизейин абунани хӀарамаб буго. Гьедин буго Къалубиялда. Жакъа гьаниб тана теда чона хварав чи вукъиялде. الحمد لله رب العالمين.